Kinder Mafia. Słowa Ewa Parma do Łobroska Grzegorza Chudego to je mnie. Niech ino zebleka ta szlajwka i się rozfechtuje, a zaraz kiwom się śmiać łodechce. Wynocha na swój plac, bo mam tu kupa kulek z ciaplyty w infarcie i zarową przyszczela. A wy pewnie nawet nie wiecie, co to cioplyte i jak się w tym idzie fajnie ucioprać. Chociaż oma pomstują i gonią do badywany, nawet jak to nie sobota. Wyjmują byrszta i szmywrajza, co je opas gruby przynosi i trenos, aże piszczymy. Aż do następnej hai, bo przeca jedno je sztimpt. Czorno Julka pomszczymy i szluz. Grzegorz Chudy, rocznikowo dziecko stanu wojennego, umysłowo pokojowy człowiek, co poezję rozumie i plastycznie ją ubarwia, absolwent filologii polskiej Uniwersytetu Śląskiego, miłośnik śląskości. I nie ma końca tej namiętności. Wyjątek to śląska lista szlagierów i tworów z Ic Polko pochodnych. Śląską gwarę ceni, bo nie kołuje, nie mądruje, nie mataczy. Nazywa wprost i jest konkretna. Nie wodzi na manowce. To też jak przeklnie, to także po śląsku. Pierrona ma jego zdaniem moc większą niż wszystkie macie tego świata. A poza wszystkim bardziej uchodzi. Grzegorz Chudy uczy gwary, mieszka na Nikiszu, prowadzi teatr młodzieżowy. W zespole muzyki celtyckiej Beltane gra na akordeonie, fletach, bombardach oraz jak Godosam na mordzie włoskiej. Jest malarzem, akwarelistą. Marzy po tych kartkach i modeluje. I marzy mu się odchodzący Śląsk zatrzymać. To też siada przy stole, wyjmuje farby i kolorowo otwiera okno. U mnie w domu zawsze się gadało i mówiło. Na wierchu z rodzicami mówiliśmy. Moja mama jest polonistką, tata matematykiem. W domu używało się tak zwanej literackiej polszczyzny, natomiast ilekroć schodziłem na dół do babci albo do pokoju obok, do prababci, od razu przychodziło się na gwarę. To była dosyć śmieszna historia, bo z rodzicami w kościele modliłem się, a z babką ino, że grzykał. Praoma, świtałka, babka Agnieszka, ona nawet rachowała po niemiecku, bo to jeszcze była ta stara szkoła. Gadała po śląsku, rachowała po niemiecku, szła do sklepu, a 1 plus 2 to będzie razem 4. Jakoś tam machlowała i robiła te wszystkie geszynki, geszefty, zakupy i co tamkolwiek. No i tak Grzeg się wychował w 2 językach i do dzisiaj przechodza płynnie z literackiej polszczyzny, na przykład na koncertach albo na lekcji języka polskiego na Śląskie, tutaj na Nikiszu. W ogóle Nikisz to jest idealne osiedle, bo tutaj idzie się nauczyć godać. Idzie się do sklepu, godo się. Idzie do piekarni, godo się. Zamawia się kawa, godo się. Najlepsza szkoła gadki, jaką można sobie wyobrazić, dlatego jako swoje miejsce życia wybrał Grzeg właśnie tutaj ten Nikiszowiec. Z gwarą to bywało różnie. Najsamprzód w szkole to jeszcze były te czasy, kiedy trochę gwara tępiono. Potem na szczęście wszystko się zmieniło. Sążek został rektorem i dzisiaj taki bajtel, który potrafi godać, to jest prawdziwy skarb. Taki, który potrafi powiedzieć, co to jest klapsznita, co to jest luftbiksa, co to jest szczewik. No to ja takiego uwielbiam i godam, że on jest najbardziej gryfny synek, albo najbardziej gryfna dziołcha, jako idzie sobie wyobrazić. Poza tym, że godą maluje akwarele, po śląsku też nie wiem jak to jest, czasami trzeba te śląskie słowa wymyśleć. No, słyszał, że niedawno, że na telefon komórkowy godo się mobilka, na akwarela to chyba można powiedzieć waser łobrozek. Druga sprawa to lubię sobie muzykować. Grom w zespole muzyki celtyckiej Beltane, trochę daleko od krain celtyckich na Śląsk, ale kaś tam te wspólne pierwiastki udaje się znaleźć. Czasami dobrze jest coś naszego sprzedać ze sceny. Na przykład wystarczy czasami powiedzieć, że gwara śląsko się zmienia. Na przykład dni Pirona nie rozumiem, co do mnie godosz, czy mógłbyś powtórzyć raz jeszcze to po śląsku? Albo w zasadzie zgodzę się z tobą, aczkolwiek mam wątpliwości do tego, co do mnie godosz. To po śląsku ja, Albo w innej wersji, trochę bardziej intelektualnej, to ja. I to są takie auzdruki, które zawsze się dobrze sprawdzają na scenie i ludzie ją lubią w całej Polsce. Jak gromy na Śląsku, to fajnie jest powiedzieć, że nasz basista jest z Sosnowca. W niektórych częściach Polski to lichtik dobrze działo i no, nie wiedzieć po czemu nie w Sosnowcu. I fajne też jest to, że jak gro się w niektórych krainach, takich jak na przykład w Galicji, w Hiszpanii czy w Szkocji, to oni lubią podkreślać, że my są zespołem z Polski, ale też my są zespołem ze Śląska. I to angielskie słowo Silesian Band bardzo często pojawia się w tamtejszej prasie i w telewizji.
Stary Dobry Śląsk, on ostał nie ino w Gwarze, ale on też ostał w zabytkach, tej całej technice, w szlaku zabytków techniki, w takich pięknych miejscach jak chociażby Nikisz. I oprócz Gotki to takie miejsca też trzeba ocalać i też je trzeba pokazywać. Stąd jakby taki pomysł na malowanie tych rzeczy. Powstał taki richtig, dupny cykl Łobrowski ze Śląska, który pokazuje taki trochę już przymijający Śląsk, taki trochę magiczny, taki jaki był, albo taki jak jego widza. Taki mój. Gwara ma to do siebie, że łączy. Czasami bywa tak, że jak się ze sceny powie coś po śląsku i jest się jakaś w innej części Polski, często bywa, że ktoś podchodzi go do hopy, wyście są ze Śląska. Jest coś nieprawdopodobnego w tym, że dwóch Ślązaków potrafi się spotkać pod każdą szerokością geograficzną, a to, co ich łączy, to gwara i oni się czują od razu, jakby byli kamratami, jakby byli jedną familią. To jest w gwarze no i gryfniejsze. Ona łączy każdego Ślązaka.